press meet kehang aphuthak ke lasonlo ye. Alangli nelitum ahavar along GB lapen SGB rong nerkep lapen rong serkep ma kaparlo do. Lasi alanglitum jongjong GB lapen SGB atum chepathekbom nelitum kroikre rong arat atum lapen council asor lam chedonde tik, lam ingsamse tik ke nelitum dak rong arat chedon thekthe. Alanglitum jongsi jongjong chematha pen bangso alam chekroidundet, angthek pidundet pulote nelitum rong throksi rong nerkep arat atum setame la GB lapen SGB atum aphan sodak ingvai ingsai ponji pusi nelitum rat pen abang pachinidun. Kalang. Lasi po alanglitum ako paningit na. Chok, laso alam aphuthak nelitum la non nelitum ko-an kachingki along an along setame laso solar project aphuthak along arong tin mate area tin setame ilitum gaonbura chedorep, SGB chedorep. Lapu tangte arong tin pen SGB gaonbura chedorep pulote Borjan pen agaonbura ke komatlo pulote neli anu aprek aphan jongdetlo, Surjo Rongphar aphan do. Lasi laso solar project along ke alangli jongsi angsong paledun pen pini are dak chipidunde kosonte pini arni nelitum laso kesung pen chepayong. Lasi laso aron along ke nelitum la gaonbura lapen la rong throksi no rong nerkep ne ko-an ne nelitum laso alam kachingvai aphuthak along setame nelitum chekroide rat pen ke. Ladak ke nelitum pirek thei laso solar project aphuthak ke. Accha, nanglitum la longle labangso na, nanglitum jitu kadokhol hedi, nanglitum pina an ove pen thai po lasi la nanglitum la chipu thegi ma? Lapen ke kopi pisi hala dak kacho-e kachosomlo lahai nangpachinidun ma nanglitum? Non neli methang kachechini pen alamthe abang ke neli thanpo. Setame neli ave aphrang si kedo adim binaklo dak ke. Neli po atum arisomar ako punde neli ta avedetlo mati hosun ke. Neli po ta piso ne lang kote neli ke avelang. Amatsi hora suhut pen setame nangdobom arong binaklo dak ke. Lasi Jangphong Tharve punon arong tin, ahavar tin setame nelitum lason kachesik kachedang do. Lahai nanglitum jitu kacho-e kachosom ansi non abang ke nanglitum chojorbomlo, cholangbomlo lapen ke ali ta chepalong-ibomlo, laso abari si nanglitum pini arni an ke pu parlo ponlaplo pu ya lo hedi. Parlo ponjang. Kedanglo, kedamtang kesar atum dobom ahut pen setame bangso adim along kheti bati nempo sok kachoklem pensi ban ne ove ove phurun phurun setame dambomlo, ove kethom phli. Lasi nelitum non amat ke ladak sem chotiki lapen nampi chopangjok nelitum sai achoklem aphan, kheti bati sok nempo choklem aphan. Lasi labangso nelitum achopangjok aram jongsi nangkonpi thulam nelitum konatlo choklem chodam athai dolang. Nelitum aphan ke council asor si rap athak nangki-ur pusonsi nelitum me chemathalo. Lapen council asor chini nangji ye alangtum achipupu Karbi Anglong area ko-an ma kethebi council alongle pupu. Council chinghahon paphrang ma, Karbi atum chinghahon paphranglo, la alanglitum chini nangji. Athe Karbi atum le dak longle phelang nangrai paphrang pre pente non council do-i ma, alanglitum aphan pachari longji ma? Rat atum si alanglitum aphan council chari noi pusi ahem kimpilo, non council charilo, council chari aphi abang ke rat atum aphan kebel kachenek kaholo ason ke nangne. Athe dak ke Karbi atum le rai paphrang pre pulote dak district ta ave lapen council ta ave, labang alanglitum chini nangji. La-an ave la neli lamthe. Cha. Ningkan mate arni te puthekthe. Laso abang ke neli pudampo. Ho, Khonbamon ke Ingtir kedo ahut, Ingti arong dolo, Hanse arong dolo, Rongpi arong dolo, halaso ahut pirthe kelangno. 1912 aningkan lo. Dei, ningkan 1992 ke, kechok aningkan lo. Lasi hadak pirthe langno lo, done det. Amatsi kevangcheng ke Kara Rong, Kara Rongpi asor vang paphrang lo dei. Lake 2000, kepulo, 1912 aningkan lo dei. Laso pensi second abang ke nelitum Phankri arong, Ingti Phankri pu atum lo. Ingti Phankri second lo. Laso pensi ako vangthulo. Hala kene Sarkehang Teron. Non ba, halaso Birsing atum aphu Boloram apo atum lo, Sarkehang Teron pu atum vanglo. Balijan lang hosot ke Langmili pusi pu. La number kethom lo. Laso pen ako Ho la Parai Bongrum pu Khatkhati Bongrum asor vanglo. Lake neli po atum nangthan a-serial pen. Laso pen detsi Mumchom asor vanglo. Mumchom asor vangthu detsi, Mumchom asor ta ho pancheng tonkok, lasi ako la Tisso asor abang dak kevang ho, Parok Tisso pu. Hala men Tisso atum aphu lo ne pine hedi. Laso ho asor arni lo dak Parok Tisso pusi dak kevanglo. Number pho ke dak Tisso arong lo neli po atum nangthan tekang ateng ke dei. Non het kali ningkan 992 ke heloving lo ke dei. Laso kevang ke pirthe kelangno pu ahut. Hala Sar Terang Bepari apo, hene hade, Sar Terang Bepari apo, amen basi non avedetlo laso hedi, pen hala ekene, kene Taro asor pen kecharvo hala ke. Amat hedi latum lason pachovi pachovong thekthe lapu Taro asor abangke ucha kakre amat laso kachebohong amat Milin Popo kachebohong amat hadak pirthe do-un-edetlo. Monit atum. Mane la asenam kave atum hedi. Hamane atum keri dampo chevangvedetlo. Komane ke ho konane dampo chevangvedet halason do-un-edetlo. Amatsi hadak pen kairi lo lake ningkan 990 ra ningkan 12 akechok dam ahut lo dei. Laso ahut ke neli phu ke, neli kenelo. Neli phu Ingti Phanpi atumsi dak non nelitum arong ke ningkan la 12, 912 aningkan rong nangchokimlo. Lasi non nangkimbomlo, halaso arni pen ta nelitum ke, non ta neli phi neli phusar atum aphan chero kali sai tiki selet lepik. Lasonsi dambom dambomlo, ha non neli po ta, neli po ke 1907 aningkan si amahang theklo. Ho dak thom no pen abong kroi teke kaphere ahut kevang ahut ke neli po ke arta ningkan 5 lo ta ho. Lasi hadak 17 lo, pulo, 7 lo, anke dak nangle ke 12 lo. Laso ke neli po amatsi, lasi nelitum ke kedamtang hala NRC pu, nelitum ke legacy ta Bokajan chedamlo, nelitum kelong ta joipik. Mathe hala neli phusi, neli phu Moniram abang ketok kelang dokok. Amat anke lasi halaso arni la Borjan angkang an ke neli phu aphansi census kepatang, keklemvek abang lo. Lalo. Lasi ke dak arong ke dak apirthe non le monit nangchengtok mane lapu thoi apirthe nangkele ke 992 kechok aningkan iklo. Lasi lason lo sar atum neli pudamji ke non nelitum arong asabo, nelitum korte angbong asabo kechekeng damde dochet. Lake bang adusra ta kali, ipi ta isivet, ipo ta isivet. Chandra Kathar pen Binod Kathar pacharui longle thot nang, kechechorcha alam kali, nelitum pen chelang seletlo. Anke non nelitum alongle abang ke lapu men Tisso, nelong atum arong anasi nangpuridun-etlo. Amat anke laso along ke papondet nang pusi, kedamtang la tarik 25 pen 30 adak Surjo Rongphar aphan vansi hala nelitum adung naka atum kenam alongle, hadaksi Surjo Rongphar aphan papanamlo, nangjadunlo hadak. Rengma arong he. Dei. Lasi halatum pilo nelitum aphan ke alongle papondet nang, latum nelitum aphan ke nangchedan atum apot, la ajo nelitum banghini lo dei. Laso alongle ke lapusi do ho. Lasi latum ke ala chek anglong kute anta jongdun-et si papapon nang pu na kepudunlo. Lake hala nelitum asar Surjo Rongphar kehai aphan ta kethandunveklo. Mo pen neli pudamlo. Hala kechengsi he British arni ke lason hedi jo. Sang han pe ri kerosene anta ilitum India. Nangkok adam si kedalo, kadokave rongsopi tame chini do, solar project aputhak dak border protection amei, amen pen nangkepikok dak Mendus area along ni sitame parlo konjat jok. Si pini dam so amei sitame tongsekot ajok nangkoklo. Lasi neli kepu lalo, kedamtang Vosik niphai 30 arni KAAC pen pherangke amei kepha along KAAC Land and Revenue EM Sir Amarsing Tisso pherangke amei kepha along Karbi Anglong arat aphan kethan paklarpon labangke 18,000 bighas alongle labangke Lahorian, Karagaon, Lalmati, Chotolengri, Borlengri, Longkathar lapen Nahorjan pusi paklangponlo. Lasi nelitum Men Tisso area an abangke amen jongponpe. Jongsi la nanglitum KAAC pen nelitum ahavar alongle ponpelo lepute nelitum aphan kanghon kangjinso ponthek apot nelitum rong nerkep arat suri suri akardom pajirponlo. Dothulang, bonsitame nelitum ahavar along solar project asai abang pillar kesompon danglok arnivang thakthak rong arat lapen rong asar aphan nangparjuje pin pen nangkeklem chonghubom, lasi nelitum Men Tisso area arat do-an KAAC authority pen Men Tisso area alongle nanglitum press meet kedo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum labangso apherangke amei pen pachini kangtung ke lapu henlo, nelitum Men Tisso SCB area arlo an abangke interstate border asor alongle ave. Nelitum bang akhei aphan longle kejor ave. Lasi nelitum, lasi neli, lasi interstate border asor longle nangchirai adim anke anle solar plant parlo pon chot nangji pusi nelitum choningri pon. Lapen nelitum ahavar lake India independent longle ako pensi rong kacheseng lapen havar kachirailo. Non kedobom SCB akehai aphu sita 2016 electoral roll along anke 70 years lo. Alangli ke Men Tisso, alangli kedamtang ahut Men Tisso SCB keman abangphu iklo, alangli men ke Bali Tisso pu henlo. Bali Tisso asarbura amen ke Men Tisso pu henlo. Alangli Men Tisso arong kesengcheng abangphu lo. World War II sitame nelitum ladak arat atum ke thekdunlong pamelang. Lahai kethekdun abang kethekdunlongvek akesar atum non amat nelitum angbong do-iklang. Lasi nelitum ke indigenous kalima, kalangma. Karbi Anglong arat le nang-ingsai dunnon. Si katok ira lo abangke lanbat lo. Chalo ba. Sitame isi Amarsing Tisso aphan karju kangtung lalo. Vosik achiklo niphai 30 arni alanglitum press meet dojak pen puthot arni alangliphan ne cell phone mane dak phone pen ne phone call lo, chingki lo, chethanlo. Alangliphan karju pon lahelo, nanglitum press meet kedo abang chokche pinlang pusi ne jongdam. Amat alangli abang kopi pulo beso. Alangli nangthaklo, nelitum ke pherangke ke amei kepha ke mesen mensi padoponlo. Te pine ke chokche doma. Ata asonlo. Nelitum jong neli jongdamlo. Pherangke amei nangtum kepha along ke nelitum Men Tisso area ke nanglitum ta patumi heta chinilo. Keparlo kethenei adimlo. Sitame Men Tisso area aphan ke nangtum mention pon pidet. Lake nelitum aphan abang ke nang bengkang perlo ma. Nang jongsi nang bengkang perlo pote nelitum ke Men Tisso arat atum ke ining karonglo. Pen nangliphan chorolo pusi alangphan pulo. Sitame alang kopilo nangkethak, beng ponpe be sangho pusi alang ako lamvoi chipilo. Amat alangli phone ponche. Beng ponpe ko ba. Ada. Lasi jongsi alangli beng ponpe pu alang keng kilelo porde lake kopi apotlo Men Tisso arat aphan kepamanghu pon nang nakoi ke le, pamanghu pon det ke lake. Nelitum lake chidonde. Athe alanglitum, nelitum 29 arni damlo, haladak pen an chingki chethanlo. Haladak sitame nelitum kachikroikre anthek haladak ke chipaklanglo. Sitame alangtum 30 arni pherangke amei kepha along abangke alangtum tame Men Tisso arat aphan kepanghu pon ke nelitum ahin ke chidonde. Achidonde alam ke lalo, Jongsi alangtum parlo ponvek pulote alangtum Men Tisso arat aphan sitame, Men Tisso ahavar tame paklang pon hai nai. Neli karju kangtung, alangli katingni apor ma, mante Men Tisso arat aphan kaphere pon ma, mante Men Tisso arat aphan kapamanghu aphan ma. Lasi alangliphan neli karju kangtung lahenlo. Lasi klardak pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amarsing Tisso klardak pen laso alam within 24 hours, mate konta 24 angbong alangli klardak alam pen laso alam chivoi nai. Lapen than paklar pon nai. Neli kipu alam inan. Lapen isi jothulang. Halabangso meeting arni, lake todelan arni lo, Amarsing Tisso ahem chingvaidet pen, lake adap chingvailo, chingvaidet pen council along chingvailo, along lalo. Nelitum aphan lerok pen mei chingche aphrangsi attendance kenang-et. Si mei chingche aphrang attendance ke-en abang ke lake nelitum jongjong dam lake alanglitum kadapnat potong kamatha lone. Mante kopi aphan ne tame signature abang en aphrang rong mei chingche aphrang labang ke nelitum ke project thil lason ke. Signature enlo, penang apor, so phisi, map abang latum khulilo. Map khulilo, hala map chepaklang pulo, chepaklangdunlo. Chepaklang pen penan pu SCB kehai atum kadokave rong arat tame chepaklangdunlo, hadak langlo, tangdet pen, mei tame nelitum penan ason tame amung tame chethankang. Thandet aphi neli lam penan ningje lang pu alam do sitame alanglitum neli lam ningjebom ahut mei kejutlo pu amat phur amat damru. Labang ke lason amei pulote, lason amei pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum ke nelitum aphan mei pado nang, chingki chingvai nang pu aphan nangkehang kali. Lake nelitum aphan nangpamanghu aphan akam si amei si lake nangpharong. Lasi lason abang ke nelitum Men Tisso area arat atum ke nelitum chedon thekthe. Lapen halaso map paklanglo pule nelitum Men Tisso area arat atum ke chedon kali. Lake nelitum Men Tisso area arat atum ke lake chedon thekthe. Lasi neli ahin me klardak alam ke lalo, lasi Amarsing Tisso kehai, lapen Land and Revenue, Land and Board Chairman, lake Dorsing Ronghang lo, lapen pu ilitum Borjan EM, ake Surjya Rongphar pusitame than paklarlo, map nangchepaklanglo pule, nangtum kekroilo ma, kekroilo bon pu alam ke nangtum ichet abathari. Lake nelitum ke map paklanglo pule nelitum nangchepaklanglo pule nelitum chedon kali. Nelitum labangso along penang alang deng dolang ke. Lasi nelitum abang ke rat pen karju pen alamthe karju pen nanglok, kaprek kaprek pen nanglok tame nelitum chingki chingvai nangdukpik lang. Lasi nelitum abang ke nangtum halaso map kelang pen chedonlo bon pu alamthe ke nelitum ke kachedon aphan lake bang dak kali. Nelitum abang ke Men Tisso area arat atum abang ke kroikre lang lake. Lake klardak alam si, neli ahin pachini. Lamthe lam. To tangte pini nelitum Men Tisso area along press meet kedo nangkok aputhak labang ke solar project alam aputhak si pini press meet doponlo. Lasi kopi pusi pini press meet kedopon nangkok alamthe neli isi pen isi media angno pachini ponpo. Athe nelitum non la Borjan along solar project kebiji along nelitum Men Tisso area alongle 10,000 plus alongle pon-et aphi ta Men Tisso area alongle ta pondet pu council asor chininelang. Laso pen alanglitum council along meeting hangbomlo ave ave. Laso meeting kehang apor sitame nelitum aphan tokjir abirta alo kaprek kaprek along ke palebom sitame nelitum along ke aphongtin council along meeting kedo sitame nelitum aphan birta alo tokjir pen nangpalele. Voiphit sita nelitum angkrak pen birta longdunsi methang hem akam chibikok pen mo itum aphan kesung dokok na pu kematha pen nelitum SGB, GB lapen committee rat atum chepeng pen halaso meeting along chetongdunbomlo. Halaso meeting chetongdunbom pen chinilo solar project a-meeting pu chini pen hadak kachethan alam an pini rat along chethan pen, chingki chingvai pen, rat atum nelitum SGB, GB committee atum aphan abirta nangkipi ke lahenlo, nelitum rat pen ke nanglitum gaonbura atum le chedon sita, nelitum ke rat atum ke nelitum alongle binak apot, nelitum ke nangtum le chedon, nelitum rat atum chedon thekthe pusi nelitum aphan nangpachinilo, lapen media, social media through pen ta alanglitum pachini ponbomlo. Laso atengsi kedamtang apor ahut ladak nelitum Mentiso ahavar along ilitum kachinghon-ai akehai Surjo Rongphar MAC alangli ahin pen sitame nelitum along ahavar along nanghumrilo. Halaso nangkahumri ahut alangli ahin pen pulo, nangtum kat an mat pidunde lapji pu abang ke chokche, lasi nanglitum matha pen nelitum aphanta nangmatha pon nangji pu along alangli ningje ponlo, dak abang ke nangtum ning kehang ateng, ladak arat aning kehang ateng pensi nangbeng tekangvekpo pu kachechak pensi rat atum ta methang aning kehang alongle an chelongdun laplo pute mesenpo pu chemathasi, ajat sitame apor lang ponthu nang, chedon chedonde ke mo apor abang thek ponlongpo pu mathasi chonghong bomlo. Laso pen aphi kedamtang apor ahut nelitum aphan ako council pen nelitum separate aphan kachingkoi aphan nanghanglo, akehai Amarsing Tisso ahem along. Akehai Amarsing Tisso ahem along nelitum aphan to nangtum kachejong ke kodak pen kodak anlo pu nang-arjulo, sitame nelitum map pen along abang ke kecheng pen kejut klardak alam abang lang thekthe pulo. Sitame neli a-location abang nangthandun ikbompo, nanglitum kachechini along an, ene nanglitum jong iktha pulo, laso kejong ateng pen nelitum chepaklang-et aphi 8000 plus alongle nelitum kachekhangdun dokok. Laso pen aphi alanglitum nelitum aphan nangpachinilo, nelitum council pen ke lapu-an ke chedonde pu abangsi nelitum aphan rat aphan nangthan thurong. Lalo le putangte MAC sir kaningje alam abang ke chekeng lamdedetlo. Amatsi rat atum ta laso along abang ke kachedonde angtheksi dokoklo. Laso pen arni kangsam apor nelitum aphan nanghangthulo, nangthanlo, nangtum aphan ke 1000 alongle anvelo nangkebeng unji pu along ke nelitum kachedonde aputhak lake kachedonde lethotlo. Lasi halaso apor ahut kenangsot abangphu atum, arpu kedo abangphu atum an sitame signature mate alanglitum amen aridak abang chipikang kedetsi halaso amei abang pajut ponkoklo. Laso pen puthot arni alanglitum council pen press meet dolo, council pen press meet kedo ahut haladak komatmat arong, komatmat area si solar project keparlo pon ma pu kejong pon along, nelitum Mentiso area alongle kepon pu alamthe abang ke rat angno paklang ponpedetlo. Laso kepaklang ponpe along ke patumi het nelitum kesung keboi alam chethan lapen aphisi council asor nelitum Mentiso ahavar aphan nangkanghon kajinso kedo si nangkebeng kanglo pusi nelitum ning chethelo, lapen ning non ta nelitum ning theklonglo. Laso atengsi nanglitum nangkebeng tekang atengsi nelitum ta rat ta chedon sarlo. Laso atengsi nanglitum klem ponpo pusi pini an nelitum ning thelo lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan tame nelitum laso atengsi council atum dam nangpo lapen dampo pu ning thesi nelitum jongjung kematha lapen ning achethe alam abang chepaklang ponlo. Lapen laso along solar project along pini laso nelitum la-an alam pachini-et pen aphi penap pen angbong nelitum Mentiso ahavar along, komatne arong along, komatne alongle along, komatne kemanghu pen ladak kopine akam solar project akam nangkeklem vangdet le putangte, komat abangphu si ladak kevang ma, chini pameme abang ke kam klemkle ra, ladak kenangsot abangphu atum aphan arjura chingki chethan-et pensi ajat asai angdeng ta deng nangji. Nanglitum havar along la akam nangklem bomlo bonta? Nelitum havar along non kedamtang ahut tame akam nangklem bom. Akam nangklem bom sitame patumi heta nelitum JCB pen alangtum longle ketest tangho. Halaso JCB mata nelitum methang mata chenepdun long. Lasi halaso along ta nelitum ketheng kechok vidunde, lam kangtang pen pudunde. Lasi halaso along abang ke alangtum abang chipulo, nelitum chininedetlo pusi nangchepekeng amatsi alangtum laso arni laso alam thandet pen alangtum side angton puangkoksi hem abang chedam ikjuilo. Lasi pini arni tok sitame nelitum kethengdun ave, kechokdun ave, lam kangtang pen kipudun ave, athe lam kangsam pen kethan loksi nelitum chepekeng ponbom lang. Lasi neli kadokave Karbi Anglong along akethe keding atum aphan an kachiningri lason henlo, athe longle phelang alam ke abang ke thetan ke nanglitum kadokave ta chini iklo. Lasi non apor abang ilitum aron ateng pen klem pon asonte mesenji pusi neli chiningri ponlo. Lasi labangso alam neli ahin pen neliphan rat atum neliphan nangpulo, nangli SEB pensi labangso alam nangli ingho pen klardak alam media angno chepaklangvek nangji. Kali pulo tangte nangli ta pine kechokche dodun kok ma pu neliphan nangkasuspect mate nangmatha dokok ajoksi neli ta sai jokje labangso alam pini media angno along klardak alam neli pachini ponlo. Lasi non damtang an angbong ke neli lapuson keklem avelang lapen nelitum rat lapen council chedon klongkle tik angbong neli jongjung kachedon angthek abangke neli paklangno dakji apot. Lasi prapjin pen rat lapen council alangtum chedon klong alam abang vanvek pen neli havar along mesen met ingsamjin pen kedo longji aphansi neli council atum aphanta choningri ponlo. Lasi neli lapu-an alam than pensi neli lam thengton ponlo. Accha, la ithon alam, nanglitum aphan officially ke birta abangke kakot alo pen kedo pen pusitame avedetlo mati. Ave. Lapen ke nanglitum si suspect pensi nanglitum mena akam asai chibikok pensi nanglitum haladak an pali.